Tuh. Oke, jadi hari ini kami akan buat tutorial kasam babi cara kami sendiri. Oke, jadi hari ini kasam babi akan kami buat khas hari ini adalah untuk kami semayang 1 tahun. Mak kami adalah meninggal dunia, jadi kami akan buat majlis. Oke, jadi sebab itu kami nak buat kasam, saya nak buat kasam babi khas untuk majlis itu. Okay, jadi ini adalah dalam anggaran 5 kilo itu. Babi yang kami gunakan adalah babi besar ataupun babi tua, dan yang paling bagus ada yang macam ni, yang 3 layer macam ni, yang ada 3 layer dia. Okay, ini adalah paling bagus untuk kita buat kasam babi sebab dia ada isi dan ada bahagian lemak dia 3 layer. Okay, jadi seterusnya kita yang ini tadi dah dibasuh. Lepas tu kita akan membakar dia dulu, ruru dulu. Okey, beruru dia dulu supaya ada supaya babi tu tahan dan dia ada bau wangi, dia akan naik. Okey. Jadi okey, kita ikuti proses seterusnya. Okay, ini adalah proses kita ruru dulu. Okay, supaya dia kita ruru dulu, kita bakar sedikit saja untuk sebelum kita potong nanti. Kulit ya, okay. Ini mau kita terang apa? Dah, enggak. Kita angkat Angkat. Yang balapi tak. Kai, kamu kai. Ini tinggi makan.
Dengus mata. Apa apa itu? Ah. Ini air. Tanam lah. Ini gua. Masuk. Ya. Ini kembali ya. Nih. Ya dah. Lagi dong. Pak Wen lah. Oke, jadi ini tadi yang hasil yang telah kita bakar tadi. Jadi kalau kita lihat ke sini, ini dia. Oke, memang dia akan nampak hitam macam tu. Oke, isi dia macam ni, dia antara apa ni, dia ayahnya kurang, bukan yang masak, dia hanya untuk supaya ianya kering dan tidak akan berbau nanti. Ya, ini kita akan kikis. Oke, jadi ini tadi kita basuh dulu, yang selepas kita bakar kita basuh dulu, lepas tu kikis nanti, kikis yang ini nanti. Tengok dia jadi cantik, 3 layer dia, lepas tu akan kikis. Oke, jadi ini adalah proses basuh. Basuh, dan sambil basuh tu kita akan sini. Oke. Jadi kita akan kikis dia sampai ini tadi dia hitam, lepas tu kita akan kikis dia sampai dia kekuningan seperti ini. Supaya tidak ada yang hangus ya, tidak ada yang hangus ya, supaya dia tidak berbau hangus. Jadi dia akan bakar, dan kita dah basuh dan kikis, tunggu masa untuk dipotong saja. Oke, jadi ini adalah babi yang telah kita bakar dan yang telah kita cuci dan kikis, dan inilah sejumlah ini yang akan kita kasamkan. Jadi proses yang cara kasam kami ini mungkin lain daripada cara orang lain. Jadi untuk buat kasam cara kami lah. Saya akan menggunakan garam kasar. Ini adalah garam kasar. Garam kasar. Saya akan letak garam kasar dulu. Jadi letaklah banyak sangat. Jadi garam kasar tu kita akan campurkan dengan babi tadi. Kalau gula kasar ni sekilo kan, tak sampai separuh. Mungkin kita guna berapa dia mungkin dalam berapa gram macam tu lah, berapa ratus gram. Ini sekilo tadi, masih banyak lagi. Kita hanya tak sampai separuh lah. Supaya dia tak terlalu masin. Jadi kita akan perap ya, campurkan dulu dengan garam. Perap sampai dia betul-betul dah garam dia sudah dicampur. Mungkin boleh tambahkan sedikit. Jadi kita tambahkan sedikit garam. Jadi sekarang kita akan toastkan. Kita akan letak dalam nih yang ada lubang, kita akan letakkan. Kita masuk ke dalam ni.
ini daun pepayanya aku kita gunakan untuk buat kesan nanti. 1, 2, 3. Ini daun pepaya yang akan kita gunakan untuk buat kesan babi nanti. Oke. Ini hasil daun pepaya yang kami petik dari belakang rumah. Oke, kita tutup dulu. Nah, jadi supaya lalat tak menghidu daripada tepi-tepi ini dan sebagainya, kita jaga dulu. Kita akan gunakan letak daun pepayang ke atas dia. Oke, dari daun pepayang ini kita kena beri bau dia sikit. Oke. Biar dia layu sikit. Dia sudah layu sikit. Oke. Nah, kita ambil beberapa keping dulu. Oke. Kita letak atas saja. Nah, supaya tidak ada hidup, lalat-lalat tidak akan dapat menghidup bau dia. Oke. Oke. Oke, jadi kita parap semalaman dulu supaya ianya betul-betul kering dan tidak dihinggapi oleh lalat, tak ada air dia. Sekarang kita tutup. Jadi pastikan tepi-tepi ini mesti tutup rapat. Oke, tutup rapat. Jadi biasanya saya hanya akan letak macam ini saja dan pastikan dia tutup rapat. Oke, kita letakkan ini. Biarkan ya semalaman. Oke, ini adalah beras yang kita dah rendam tadi. Oke, sekarang kita akan toskan berasnya. Kita toskan beras ini dulu. Lepas sudah kering baru kita akan tutup. Oke, di ini beras yang telah kita rendam tadi kira-kira sejam. Jadi beras ini dah lembut. Nah, sekarang kita nak tumbuk beras ni, ketuk. Oke, ketuk beras ini jadi halus. Lepas tu baru nanti kita akan kita akan ni beras ni kita ketuk sampai halus. Lepas tu nanti kita akan kita akan goreng beras ini sampai warna keemasan. Untuk kita campurkan dalam babi yang telah kita perap dengan garam. Oke, jadi esok baru kita akan campurkan dengan babi bersama dengan daun kepayang untuk kita kasarkan. Oke, ini adalah beras yang kita telah tutup tadi. Oke, jadi sekarang kita nak goreng beras ini sehingga dia warna keemasan untuk kita campurkan dalam pekasan babi supaya pekasan babi itu bau harum dan tahan lama. Oke, jadi proses dia. Oke, kita panaskan kuali, tak perlu letak minyak, jangan letak minyak, kita cuma letak, oke, dan kita gaul. Oke, jadi biasanya kalau yang ini, oke, di awal dia memang dia macam dah lekat sebab dia masih basah lagi, tapi nanti, oke, bila dia dah lama-lama dia akan kering dan baru dia akan senang untuk kita gaul. Oke, jadi ini proses dia. Oke, jadi kalau kita lihat nih beras yang kita goreng ini semakin kering. Jadi oke, tapi kita masih
teruskan menggoreng sampai ianya betul-betul dah warna keemasan. Oke, supaya kasam kita nanti berbau harum. Oke, jadi sekarang kita lihat beras ini dah warna keemasan. Oke, sudah warna keemasan dan sudah sangat ringan. Oke, jadi inilah kemenjadian dia beras yang kita proses dia, yaitu kita rendam, lepas itu kita toast, kita tutup, baru kita goreng ya untuk kita buatkan pekasam babi kita nanti. Oke, jadi kita akan sejukkan dulu. Oke, untuk kita gunakan keesokan hari, sebab kita kena perapkan babi itu dengan menggunakan garam semalaman. Oke, jadi ini adalah kasam ikannya telah kita perap satu malam. Oke, jadi kita tengok. Oke, babinya telah kita perap satu malam tuh. Oke, masih lagi dalam keadaan yang sangat elok. Oke, jadi kita akan buangkan air ya. Oke, kita pindahkan ke sini. Oke, jadi babi itu sudah tidak ada air lagi. Kita masukkan ke sini. Oke, jadi ini babi yang sudah kita perap semalaman menggunakan garam. Oke, masih lagi bau sedap. Oke, jadi ini adalah beras yang kita dah tutup hari itu. Yang ini adalah beras yang telah yang kita dah rendam, yang dalam proses kita tutup dah goreng. Oke, jadi kita masukkan beras. Oke, supaya kasam babi kita ini berbau harum dan juga tahan lama. Oke, jadi dia tak jadi kasam semalam. Oke, jadi ini yang kita dah masukkan beras ya. Oke, proses seterusnya kita tutup. Daun kepayang ini kita tukan dulu, kena api sedikit dulu sebelum kita sebelum dipotong. Oke. Ini untuk kita supaya babi itu kalau dalam masa yang terdekat kalau dia dimakan dia tak membahaya, sebab daun kepayang kan memabukkan. Kadang-kadang dia tak lupa. Jadi dengan cara ini mengurangkan risiko dia. Kita layukan sedikit daun kepayang. Ini adalah daun yang telah kita layukan tadi. Daun yang kita dah layukan tadi, jadi yang ada lembut. Daun ini dah lembut, sudah kita layukan. Sekarang kita dalam proses
nak potong daun ini. Oke, jadi kecil. Di daun ini tadi kita akan kita potong dia kecil-kecil. Oke. Oke, jadi inilah daun yang telah kita potong tadi. Kita masukkan ke sini dulu. Oke. Oke, jadi kita pisah-pisahkan dulu daun ini. Oke, pisah-pisahkan dulu. Oke, lepas kita pisahkan daun ini. Oke, jadi ini babi kita tadi yang kita sudah campurkan dengan beras. Oke, sangat bau harum. Wow, bau sedap. Nah, sekarang kita masukkan daun kepayang yang telah kita layukan tadi. Oke, kita masukkan daun kepayang. Oke, nah, jadi cukuplah sebanyak ini, jangan terlalu banyak. Oke, jadi kita akan gaulkan babi ini dengan daun kepayang yang telah kita layukan. Oke, jadi kalau kita layukan ianya lagi selamat untuk dimakan, sebab daun itu sudah kira dia sudah dilayukan, jadi tidak terlalu sebab kita takut juga kalau makan dia masih lagi muda, masih lagi belum belum melalui proses-proses layu macam tu. Sebab terutama kalau ada orang yang mau makan ni dalam masa terdekat seminggu macam tu, sebab daun kepayang ini dia perlu perlu betul-betul dah sebati dengan daging babi ini, dan kalau dia masih baru lagi kena basuh. Ada orang yang takut makan daun kepayang, sebab itu kita layukan dia dulu, dan inilah jadinya. Oke, kasam babi kita campur dengan beras, dah campur dengan garam semalaman, dan kita campurkan dengan daun kepayang. Oke, jadi sudah ready untuk disimpan. Oke, jadi sekarang kita nak simpan untuk jadikan sebagai kasam. Oke, jadi di bawah dia sekalipun saya akan letak daun kepayang yang telah saya layukan tadi, letak lapihkan di paling bawah ya. Oke, lapihkan bawah ini kita letak daun kepayang juga. Lepas itu baru kita masukkan kasam babi ini ke dalam bekas. Kalau teman-teman dulu memang buat macam di bekas yang susah macam ini mereka gunakan. Kalau mak saya dulu macam ini. Jadi bila mak saya sudah tidak ada, saya pula yang ambil alih tugas ini. Untuk jadikan sebagai kenangan. Dan kasam ini itu memang akan kami gunakan untuk majlis semayang dia 1 tahun selepas kematian mak saya. Jadi saya buat khas untuk majlis tersebut, dan kita akan lihat nanti kemenjadiannya, cara kita masak pada masa majlis nanti. Wah, macam betul-betul satu tasnya. Cun-cun saja, walaupun
tadi itu sebenarnya di suka, tapi benda ini macam lebih kurang. Jadi siap sudah asam kita. Oke, sudah ditutup dengan rapi. Jadi kita akan, sekarang proses kita tutup. Ditutup dan kunci kenyang. Oke, jadi sudah untuk disimpan di tempat yang selamat. Oke, jadi itulah kasam babi yang kita akan gunakan. Oke, selamat mencoba. Iya, buat deh persediaan ini. Di kasamnya lagi. Ya. Panas ya. Ini cuci, lepas tu masuk dalam ni, rebus dalam ni. Cuma kita jadi. Ikan jatuh. Nasi boy, ikan. Ikan saya. Nasi boy dia jatuh balik ikan. Pasang kaki. Anak dino ni, kita nak DJ. Oke, kita lihat kasam yang kita buat hari itu. Ini daun payang dia kita keluarkan. Oke, ini rupa dia. Kalau Oke, kita keluarkan dulu. Kita nak masakkan. Oke, jadi tengok nih, masih lagi. Oke, rupa dia sangat bau harum. Tak ada bau busuk, tidak ada. Tengok lalat pun tak datang, untuk tidak ada lalat sebab dia tidak ada bau. Oke, jadi kita akan potong kecil-kecil dulu. Lepas tu nanti baru kita akan masakkan untuk jamuan malam ni. Oke, tengok, wow, the best. Dia kasam yang kita dah kasamkan lebih kurang dalam masa dekat 2 minggu kan, Dik? 2 minggu. Oke, jadi hari ini kita akan masakkan kasam ini ikut cara kita. Nih, best, bau sedap. Okay. Slow motion. Okay. Wow, dia dah nampak lemak-lemak, dia dah keluar lagi. Cuan ada. Memang. Ceritanya. Aduh. Ngelik nak. Lagu. Tengok banyak solat dia. Ceritanya air, dia tak nafkah. Ngelik ni apa yang Videonya namanya Jaku, ada diam. Boleh masuk sekali nanti. Nakau diam dia naik. Nakau diam dia naik. Datang. Boleh jual. Aduh, ada lagi fry. Serai. Dah ni bang. Meo. Hah? Meo. Ni bang langsung. Habis nggak? Hah? Habis. Aku tuh, biasa tuh. Kenapa bahan tokam? Ya, ini untuk ke rumah. Mereka copyright. Tanpa pakai cili terasa pedas nanti. Baru cium.
Aduh, lupa aku darah babi, aku tak apa, nanti aku goreng nasi. Pada orang tak makan darah babi. Darah, oh yuk, oke. Sudah keluar di sana. Dia kalau tekan jam nih, kita tarik balik. Kalau tak api dia keluar di situ, Pak. Oke, belum babi. Babi era 80. Tuntung tuh air. Ada lah gue petik dulu. Beli dah mah. Belak mah. Dah, pilihnya lo kong. Kod deh. Punya di jauh no. Kita berarti mengisi ke dulu. Deh. Ayam lah. Dapat daunnya. Habis di sumur. Baik sumurnya. Batu apa? Dia tak mau. Buatnya mama apa? Ini sudah lah. Kita dulu. Oke, ini cara-cara untuk masak kasam. Oke, campur dengan cili, bawang besar dan halia. Oke, jadi goreng-gorengkan. Oke, jadi kita masak dia dengan cara goreng ya. Buat dia tanpa air. Kamu lagi ya. Kita duduk. Oke, dia kata. Yang ke dalam nih. Nikmat. Tiga sini. Belum. Bang, dia bikin tiba-tiba. Tiba. Dah. Belak mak. Nih, itu dulu. Ini kecamur di kebun. Yo. Ini video, itu video. Jangan tekan dia, macam tu dia. Dia pecah. Udah tu dia. Mana air, dah mana air. Hop. Dah. Jadi sekarang kita lihat sambal, minyak dia sudah keluar. Oke, sudah, maksudnya dia sudah basi, dah nak masak. Jadi tengok, wow. Oke, jadi ini akan jadi campuran kasam. Coba. Dah. Tuh yang sedap tuh, yang melekat tuh itu kegaringannya. Sama dulu. Hah? Pedas. Kalau lagi. Dah, cukup.
Ta iki kok hidup yo iki. Wow, hidup kok gitu ta iya dia hidup yo itu. Kok ngono kowe kali di tempat yo pulau. Ini ngewain mereka. Wow. Tuh sekarang udah mau dari lando. Mama telah dari Lioman yuk. Oke iki. Dengan dulu. Mana kelompok bayu ni. Oke. Hey, mami. Kok nasi. Ya, mas mungkin. Ya mau sampai. Mbak sama jembo. Oke, inilah resep kejadian dia. Kasam babi. Wow, nampak sangat-sangat sedap. Oke, makan kasam babi dengan temankan gunung ke sana. Oke, view yang sangat cantik. Aika habis. Buat semula, Ca. Tuh, Ca. Kristal punya. Kasih itu sendiri. Dan kami tuh kasam babi itu dan Asam oyu. kasam oyu. Tuh. Yes, kasam babi. Asam oyu. Nanti awal review. Musok peti. Review masuk kamera. Bukan masuk kamera, masuk video. Ano mic ah? Ini pakar ini pakar kasam ini dia nak review nanti. Kurang meat kacang. Meat aku pakai yo. Review sekarang. Tengok dia ambil Ada gambar. makan kasam babi ke? Ada. Sedap. Yang sedap. Tekan. Wait. No, ting. Sedap, wait. Sinan. Kula. Grey. Ini kena review ini kasam babi macam mana? Ini dia, memang mantap. Nih, Kasam babi macam mana? ya Tuhan kan gajiku. Ayo kita duduk ya. Kita keduk. Oh, kita keduk. Duk pada banduk. Iya kak, Are. Bagus. Akhirnya licin kasam ini. Kasut nondai kuno. Dua aja Ci. Ya.